Barri yw'r cyffyle blaen. Ennill heddi a maen nhw nôl ar frig uwch gyngre'r Cymru. Dim cyfle go iawn i Barri eto, mae Mowtwr yn mynd amdani! Modfeddi'n unig oedd hwnna heibio i'r postyn, Lewis Hall yn gwylio i'n mynd. Yn ddiolchgar iawn bod i ar ochr iawn y postyn iddo fe. Jonathan Hood yn trio gwrthymosod. Mowtwr angen amser i rediad. Mae'n cael at Cion Reffel. Reffel nawr. At y rhwyd ochr. Cion Reffel disgorio yn ei ddwy gêm diwetha fe. A rediad da. Mae'n syrthio at Evans. Y bounce ddim yn dda iddo fe. Ond ar ma Brwsese. Yn rhoi i mas o Cummings mewn i canol. A Sean Spence. Bwrw'r postyn. Wel, gymrodd amser yn ynelu'r gic bron yn berffaith. A Lewis Hall ddim yn mynd i wneud dim byd am hwnna os oedd hi'n mynd i gyrraedd y targed. Airbus yn ddoeth yn pwyso. Andy Owens nawr yn flicio allan at Jordan Evans. Trio curo Evan Press. Yn twyllo unwaith. Methu twyllo a Brwsese oedd yn rhoi cymorth. Mae'r croeso do fewn, Andy Owens yn codi. Methu cael y peniad ati o Luke Cooper yn gwylio, o George Ratcliffe yn gwylio. A maen nhw'n ddiolchgar iawn bod Andy Owens ddim wedi gallu cael pŵer tu ôl i'r peniad yna. Y tabla'n do fewn i'r canol, Andy Owens. A mae'r bediad, George Ratcliffe. Oedd y peniad yn un pwerus, ond oedd llaw cryf George Ratcliffe yn cadw honna mas. A Brwsese da'r tafliad mlaen at Kay McLagan. Yn Ciro Thomason. Mae'n dal i fynd, yn y gol Cosby yn cael ei lorio. Cheryl Foster yn pwyntio at Ysmotyn. Mae'n gico Ysmotyn i'r Barri. A hwnna'n gico Ysmotyn amlwg hefyd. Kay McLagan ei hunan fydd yn cymryd hon. Prif saith y tymor i Kay McLagan. Lawr y canol ath e. Lewis Hall yn neidio i'w chwith. A mae Barri ar y flaen. Evans. Dim un cyffyrddiad, ond mae'na cyffyrddiad ar y diwedd ac yn bwrw trawst. Thomason sy'n dal i ben yn ei ddwylo fe. Mewn i canol, Evan Press gath i ben at ei. Ond mae fe'n wyllt a hunan. Bod e heb cael y peniad at y gol. Ond hi'n agos. Mowtwr yn lwcus. Yn gosod i at Hood, mae Hood yn ei lledu unwaith eto at Compton. Mae Compton yn codi'r bêl at Mowtwr. Lewis Hall yn rhoi'r bêl lawr at Rod Rhyw Ffahia sy'n dyblu mantes y Barri. A Lewis Hall ddim yn gallu delio da'r bêl gan Jack Compton. Mae'r Barri mynd i gamu nôl i frig uwch gyngor Cymru nawr. Well, I think the first half was an exceptional game. I thought they were excellent, and I thought we were excellent. It was arguably one of the best halves of the season I've seen this year across the entire league. So, yeah, pat them on the back for that. But I'd say that, you know, apart from two headers, if you like, one where just before half-time where we've let a man go free, and apart from the header where George has made an exceptional save, I wouldn't say they've created much today. So I'm just really pleased at the many faces that we've shown, you know. We've shown that we can be possession oriented, we've shown that we can go toe to toe, and we've also shown that we can be defensively resilient. 6th clean sheet in 11 games says it all, you know. Obviously it's a tough place to come, Barry. Are you happy with the performance today? I thought the performance was excellent. Again, we've played them twice now. I think we've given them a good game twice. Scored from a penalty and the one at the end where we're chasing the game. Keeper's kept him in the second half. We've hit the bar. He's pulled off a great save. So performance-wise, very pleased, and we've given them a really good game again today. The top of the league now don't really mean much. You know, it's the end of the season that matters, and you know, long may this run continue.